yaac gengh maaih lamh hnamv, haih faaux taux tin-dorngh kungx Ziouv nyei mbuox njoux yie nyei maengc. Yiem wuom bieqc taux njang, ceix meih nyei en zingh, bungx nqoi yie nyei maengc caux lingh wuonh. Meih zoux nyei gong ziangh fiev jienv yie nyei maengc. Ziouv Yesu, ken yie jiez sin daaih. Maaih haaix dauh mengh baeqc taux Ziouv nyei en zingh? Maaih haaix dauh nyei hnyouv haih camv duqv cuotv? Tin-Hungh yiem njang-laangc njiec taux naaiv baamh gen, dieh nyei weic yie, zipv yie nyei zuiz. Ziouv nzangc jaax biux mengh, yie duqv buangh zuiz-mingh. Maanc hungh nyei hungh heuc yie zingh mienh. Feix fuqv nyei Njoux Ziouv bun yie benx mingh nyei. Ziouv Yesu, ken yie jiez sin daaih. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei jaax maiv haih hoic yie. Meih duqv saeng yie nyei limh mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, ken yie jiez sin daaih. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei jaax maiv haih hoic yie. Meih duqv saeng yie nyei limh mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, ken yie jiez sin daaih. Lungh ndorm Ziouv daaih taux, ei Ziouv laengz nyei waac, meih biopv jienv nyei zingh, jiez gorn taux jiex. Ziex nzingc nyei ziangh hoc, haih domh sienx nyei jiex, janx-daic nyei zouc yaac maiv haih hoic yie. Lungh ndorm Ziouv daaih taux, ei Ziouv laengz nyei waac, meih biopv jienv nyei zingh, jiez gorn taux jiex. Ziex nzingc nyei ziangh hoc, haih domh sienx nyei jiex, janx-daic nyei zouc yaac maiv haih hoic yie. Ziouv Yesu, meih yietc liuz hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei jaax maiv haih hoic yie. Meih duqv saeng yie nyei limh mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, ken yie jiez sin daaih. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei jaax maiv haih hoic yie. Meih duqv saeng yie nyei limh mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, ken yie jiez sin daaih. Tin-Hungh, ken yie jiez sin daaih. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh Mienh muoz yietc zungv yiem naaiv dienx taaih yaac haiz longc hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh doic mbuo yiem naaiv mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo nyei yietc zungv nyei dienx taaih oc, mv zeiz benx haaix dauh dienx taaih, naaiv se benx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Cingx laengz zingh Tin-Hungh. Laaix bun ziangh hoc maaih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo yaac zipv deix mienh muoz laaix. O, zeiz youz gauh kaeqv. O, fih hnangv nyei oc. Nor fih hnangv nyei oc. Zorqv yie bun taux fin-saeng oc, yaac fuqv fin-saeng, guv liemh fin-saeng oc. O, zorqv yie, zorqv yie zungv mienh muoz. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo aengx duqv bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv. Yaac fih hnangv nyei oc. Zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi, lungh muonz zanc yiem Esie mv bung, mv baac yiem Meiv Guoqv bung se benx leiz-baaix hmz lungh ndorm zanc nziouv nyei oc. Nor mbuo aengx duqv nzuonx daaih zanc-zanc yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc se nyungc buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Hnangv naaiv nor, mbuo aengx duqv nzuonx daaih. Ih hnoi se doix zuqc naaiv oc, 9 hlaax 20, 2024, mbuo aengx zueih yietv zueih nyeic nyei juangc jienv hoqc jienv Ging-Sou mingh. Mienh muoz bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, chia sẻ oc, zatv fungx mingh bun yietc zungv mbuo jiu-baang doic, mienh muoz doic juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Ga'kaeqv. Mbuo haih nzuonx daaih haiz ziangh hoc siepv gorx laah. Hnangv gorngv ziangh hoc siepv nyei. Liuz nor haiz mv lauh zungv aengx zuqc mbenc taux Yesu zuqc seix zipv nyei gong aqv. Yiem jiu-baang nor haaix dauh gorngv taux deix jauv, zingh Tin-Hungh lorqc. Mv baac laaix ih muonz naaiv mbuo buatc mbuo gorngv biaa dauh, biaa dauh, mv baac maaih dauh mv buatc mi'aqv. Maaih dauh mv duqv daaih. Tov zuiz mienh muoz ndo wuov weic zuqc ndo wuov za'gengh fin-saeng ninh maaih kaeqv mienh oc, maaih kaeqv mienh daaih ninh nyei jiu-baang yiem go daaih nor ninh oix zuqc mingh zipv yiem ndiev ciex daix nzangc zipv liuz nzuonx mv taux, nzuonx mv gaengh taux biauv, daaih maaih deix jauv la'haaix zaeqv zuqc nor nzuonx mv taux nor nziex mv haih bieqc mbe nor, ninh gorngv mbuox yie mbuo oc, se hnangv naaiv gorngv mbuox daaih mienh muoz mbuo oc, daaih mienh muoz mbuo duqv hiuv daaih laaix. Naaiv mienh muoz mbuo bieqc daaih fih hnangv nyei orqc, nor mbuo bun naaiv norm qangx bun fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo ndaangc oc. Yie fuqv fin-saeng aac. O, a'hneiv nyei duqv buangh mienh muoz oc, aengx nduov wuov duqv juangc jienv yiem naaiv hoqc Ging-Sou. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz yaac jorm hnyouv nyei zanc-zanc bieqc daaih caux jienv hoqc hiuv, caux jienv nduov wuov daux gaux, caux jienv nduov wuov jiu tong doic orqc. Yiem naaiv a'hneiv haih duqv buangh mienh muoz oc. Hnamv jienv ih ndorm yaac fih hnangv nyei, mienh muoz haih duqv Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo yangh mbuo nyei ziangh maengc orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Guv liemh fin-saeng aac, aengx jiu tong deix caux mienh muoz oc. O, a'hneiv haic, nduov wuov yaac zorqv yie bun dauh dauh yiem lungh ndorm nyei mienh muoz doic, lungh muonz zanc nyei mienh muoz doic. A'hneiv haic duqv buangh nduov wuov, hiuv duqv gorngv mbuo yiem baamh gen maaih ziex nyungc da'nyauv mv baac mbuo caux Tin-Hungh goux jienv mbuo, maiv gunv sic nyauv, baengc nyauv fai, mv baac mbuo corc maaih lamh hnamv dorngx yiem Tin-Hungh naaiv za'gengh longx haic, weic zuqc Tin-Hungh benx mbuo ndaauh kaux nyei dorngx orqc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, guv liemh fin-saeng oc, yiem fuqv fin-saeng. Ga'kaeqv yiem Meiv Guoqv bung nor ninh mbuo oix zuqc nzic sin nziouv nyei oc, biaa norm jiex ninh mbuo zuqc nzic sin daaih mbenc jienv oc, juqv norm ninh mbuo oix zuqc cuotv aqv. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh oc. Ninh mbuo mv deix yiem fin-saeng yiem Meiv Guoqv deix nor ninh mbuo gengh oix zuqc nzic sin nziouv nyei daaih oc, ziex hnyangx ga'kaeqv, biei hnyangx jiex oc, biei hnyangx jiex dongh ninh mbuo fin-saeng mbuo gengh longc hnyouv, bun hnyouv, bun qaqv, bun ziangh hoc, bun njormh jaax weic Tin-Hungh nyei gong. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun oc, bun fin-saeng mbuo oc. Mbuo yiem Taiv deic, yiem Esie mv bung se mv deix camv se benx lungh waanc hmuangx hietc norm ziangh hoc se jangv horpc, ga'kaeqv jangv horpc mbuo bieqc daaih nyanc baac hnaangx, nyanc beuv, nzaaux baac sin, ndaang nyei, zorqv baeqc mbuonv nzaaux jienv ndaang nyei liuz aqv, bieqc naaiv dienx taaih liuz bungx dienx taaih muangx aqv. Hnangv naaiv nor longx haic oc, ga'kaeqv. Laaix gorngv naaic zeiz, laaix gorngv zeiz, yie hiuv duqv se gorngv aav laaix yiem Meiv Guoqv nor daaih nzauh dingc daaih haih jiez sin wuov dauh. Yiem Meiv Guoqv nor aav laaix daaih ziangx naaic mv bei lorqc. Heuc gorx kouv nzengc mv daaih mv bei, jiez sin daaih. Ngaih fin-saeng mbuo nor zienh guangc jienv ziangh hoc daaih, gengh haih laengz zingh Tin-Hungh haic lorqc aqv. Maaih hnyouv hnamv mienh muoz, cingx daaih maaih longc qaqv mbenc Ging-Sou, yaac njormh jaax yaac guangc jienv. Lungh ndorm zanc ziex dengv kuh njormh nyei, ziex dengv kuh njormh oix zuqc nyieqc, oix zuqc jiez sin. Yie ga'kaeqv maaih maaih wuov duqv caux yiem maaih i dauh dorc yiem ฝรั่งเศส wuov bung oc, yiem ฝรั่งเศส wuov bung, duqv caux ninh mbuo jiu tong. Ninh gorngv ziangh hoc mv doix jaax oc, maaih dauh dorc muangx, maaih dauh dorc goiv yiem ฝรั่งเศส Faac Guoqv bung. Ninh gorngv ziangh hoc mv doix mv baac ninh mbuo zanc-zanc daaih nqaang daaih muangx nyei oc. Ninh gorngv oc, tengx duqv ninh mbuo, orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv camv haic oc. Ninh mbuo duqv jiu tong daaih gorngv waac daaih, lengc jeiv nyei dongh wuov mbuo buangh zuqc wuov janx-zei nyei mienh muoz buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc nor, mbuo duqv jiu tong fienx cuotv mingh oc. Mv gunv yiem Meiv Guoqv fai yiem Laauv Guoqv, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Taiv Guoqv oc, yiem Faac Guoqv, ninh mbuo jiu tong daaih ziex bung ziex loc nyei. Ih zanc ninh mbuo deng deng nyei liuc leiz oc, fungx nyaanh bieqc daaih. Hnangv naaiv nor yiem Meiv Guoqv bung haih gorngv bun qangx buo norm leiz-baaix weic gapv nyaanh siou nyaanh oc bieqc daaih. Hnangv naaiv nor yiem Taiv deic mv baac siou duqv lauh deix, yaac siou duqv camv deix. Hnangv naaiv nor yiem Taiv deic, Laauv deic, yiem ziex bung ziex loc nyei. Nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dongh meih mbuo duqv haiz fienx liuz, meih mbuo gengh jorm hnyouv nyei liuz, hietv hnyouv liuz korv-lienh taux Janx-Zei nyei mienh muoz oc gorqv-kaeqv. Liuz nor hnangv naaiv gorngv zeiz ndau wuov, maaih dauh ndau wuov muoz nor mv baac caux yie jiu tong. Hnangv daaih laanh caux ninh jiu tong mbe haiz ninh gorngv daaih ninh gorngv ninh za'gengh haiz guaax hnyouv taux Janx-Zei mienh muoz la'haaix. Yaac maaih buonc tengx deix ndau wuov hnangv nor fungx deix zinh nyaanh daaih tengx fai nor mv baac go gorngv, yie duqv fungx mingh haaix bung, duqv fungx hnangv nor fungx daaih. Haiz daux gaux jienv nyei caux ninh jiu tong jienv, se laengz zingh Tin-Hungh mbuo nyei hnamv lorqc. Laaih ndau wuov naaiv maaih aav dangh yie buatc ndau wuov Kuv Liuz oc, Kuv Liuz fai oc, ndau wuov Liuz Fin-Saeng, ninh gorngv ninh maa, laaih buatc nyei fai ninh maa ih zanc yiem ndiev ndau wuov ndie-sai biauv oc, ndiev ndie-sai biauv. Weic zuqc ndau wuov hnangv gorngv yie mbuo janx waac nor gorngv ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ oc, hnangv gorngv maaih butv dien baengc oc, yiem sin, yiem bungx yiez jauv gorqv-kaeqv. Yiem bungx yiez nyei jauv oc, hnangv nor se daaih sin jauv mv baac la'kouv haic nor, ziangh ndiev ndie-sai biauv naaic dangh yie fin-saeng tengx daux gaux. Naaiv Liuz nyei, Kuv Liuz nyei maa heuc Feix Dorngh oc. Hnangv nor Kuv Liuz fin-saeng tengx fiev jienv oc. Dangh mbuo aengx daux gaux weic naaiv dauh dorc oc, Feix Dorngh dorc. Hnangv naaiv nor, nor gorqv-kaeqv hnangv nor, mbuo duqv jiu tong deix caux mienh muoz liuz, mbuo yaac laengz zingh haic mienh muoz lorqc, dongh ninh mbuo dauh dauh duqv jorm hnyouv nyei oc, guenx hnyouv yaac caux jienv dongh mbuo duqv jiu tong caux cuotv nyei fienx. Hnangv naaiv nor hitv deix mbuo maaih maanc oc, maaih qangx mbuo aengx daaih daaih jiu tong bun liuz setv mueiz hnangv jiu tong mbuox mbuo nor, setv mueiz nqa'haav mbuo fongc horc duqv mbu'ziex haaix norm guoqv duqv mbu'ziex nyaanh daaih liuz mbuo hnangv haaix nor longc tengx mienh muoz nor mbuo aengx oix nzuonx daaih jiu tong bun mienh muoz hiuv oc. Hnangv naaiv nor, norm deix caamx mbuo gunv dongh mv gaengh duqv fongc horc wuov deix fai dongh mbuo mbenc jienv oix maaih buonc, jaax-se maaih ziangh hoc nyei oc, yiem Taiv deic, Laauv deic, Meiv Guoqv, Janx-Zei Guoqv, ih zanc mbuo jaax-se maaih qangx maaih ziangh hoc nyei weic zuqc mbuo jaax-se maaih ziangh hoc i norm buo norm leiz-baaix Meiv Guoqv wuov bung haaix nor jiu tong fienx daaih gorngv buo norm leiz-baaix gu'nyuoz weic oix siou naaiv deix nyaanh oc. Yie hnamv daaih laah, yie hnamv naaiv nor, mbuo nyei Taiv deic nor hnamv daaih mbuo gorngv i norm leiz-baaix nor, naaiv jiex daaih duqv lamh yietc norm leiz-baaix, hnamv daaih maaih yietc norm leiz-baaix liuz dien hnangv naaiv yie mbuo guon aqv. Guon se mv duqv zipv, mv zipv nyaanh weic zuqc ndau wuov yie mbuo oix zuqc gapv zunv nyaanh daaih fungx bieqc ndau wuov Janx-Zei deic-bung oc. Liuz nor se haaix dauh oix tengx nor se jiu tong caux laai yaac duqv nyei, jiu tong caux yie yaac duqv nyei fai ndau wuov aengx caux ndau wuov yie mbuo nyei ndau wuov yie naaiv nyei gorn nyei mienh oc, yie naaiv Taiv deic, yie mbuo Taiv deic nor hiuv nyei oc, Taiv deic nyei mienh nyei gorn wuov, mbuo benx caux jiu tong oc. Nor se maaih dien ziangh hoc maaih norm leiz-baaix dorngx, maaih buonc tengx oc. Hnangv naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo longc naaiv norm ziangh hoc oc daux gaux weic deix ndaangc mbuo jiez gorn oc, daux gaux weic deix mienh muoz. Maaih i ziex dauh mienh muoz ninh mbuo duqv jiu tong bieqc daaih gorngv tov daux gaux weic deix oc. Nor oc, hnangv naaiv da'yietv dauh se dongh Gauv Cing oc, naaiv dauh dorn oc, ninh benx horqc saeng oc, dorh sou jienv nyei liuz butv baengc butv haah juangv daaih yietc norm leiz-baaix aqv, maiv haih longx nor. Fin-saeng loz-loz zanc-zanc heuc daaih oc, lorz se mv longx fai, mv daaih dorh sou fai nor, hnangv nor oc. Zoux gux nyei mienh, zoux maaz nyei mienh oc, zoux gux nyei mienh se Ziouv Yienx dorc oc, ninh yaac guenx hnyouv nor, heuc daaih gorngv tov daux gaux weic ninh fun oc, Gauv Cing nor. Hnangv nor aengx caux jienv da'nyeic kang se mbuo aengx daux gaux weic naaiv oc, Feix Dorngh dorc oc, Feix Dorngh dorc, Kuv Liuz nyei maa oc, duqv bueix ndie-sai biauv oix zuqc bueix buo taux biaa muonz oc, weic zuqc se gorngv mbuo butv baengc maaih hnangv jangx janx-taiv gorngv ติดเชื้อในกระแสเลือด fai ติดเชื้อในกระแสช่องปัสสาวะ oc, bungx njiec jauv nor, oix zuqc longc ziangh hoc bun ndie lauh deix dien nyei. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic, daux gaux weic oc, feix dorngx. Liuz aengx bueix duqv i muonz daaih liuz naaiv aengx maaih aengx bueix buo taux biaa muonz oc. Hnangv nor aengx jaa dauh oc, naaiv Liuh Ziou oc, Liuh Ziou Dorc fai Liuh Ziou wuov Lai Porn yiem Wangv Paaix jiu-baang wuov oc, gorngv fih hnangv nyei, aengx tov daux gaux weic deix oc, daux gaux weic deix dorc Liuh Ziou oc. Yie nor heuc dorc mv baac fin-saeng mbuo nor benx muoc lorqc hnamv daaih. Hnangv naaiv nor daux gaux weic naaiv Liuh Ziou oc, dongh ninh butv baengc daaih liuz borngz caux oc, naaiv norm baengc daaih lauh ndaauv aqv nor, tov daux gaux weic oc. Hnangv nor aengx nqa'haav laai se fih hnangv nyei oc, mbuo jangx taux yiem Janx-Zei Deic-Bung wuov bung oc, dongh ninh mbuo duqv buangh zuqc kouv naanc yiem ndau mbaang oc, dongh biopv, ninh mbuo biauv biopv mienh muoz nzuonx seix camv nyei oc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx daux gaux weic ninh mbuo yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc oc. Hnangv naaiv nor juix norm ziangh hoc bun gu'lienh fin-saeng oc, tov fin-saeng dorh mbuo daux gaux oc weic naaiv deix oc. Mbuo daux gaux aqv. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic meih nyei en. Meih ganh, yie mbuo ganh duqv juangc jienv naaiv yiem Ziouv nyei nza'hmien, juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Baac ih zanc yie mbuo taux naaic yie mbuo yaac oix juangc jienv daux gaux tov Ziouv tengx yie mbuo mangc deix mienh muoz fiev waac daaih, bun waac daaih gorngv taux qiemx daux gaux weic zorc baengc nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh yie mbuo maiv maaih haaix dauh maaih qaqv tengx yie mbuo nyei gorx-youz dorh muoc la'haaix. Mv baac Ziouv aac, meih, yie mbuo yietc zungv haih bangc duqv zuqc meih, weic zuqc meih zoux zeix maanc muotc nyei Ziouv. Yie mbuo tov meih tengx yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo da'yietv dauh coux Ziouv ganh tengx naaiv gauh cingx, yaac butv baengc daaih yaac mv gaengh longx. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv ninh haih duqv longx siepv nyei, longc nzengc yaac mv lauh haih duqv mingh doqc sou. Ziouv aac, tov Ziouv zorc ninh nyei buonv-sin nyei baengc yaac mv daan naaiv hnangv, tengx ninh nyei lingh wuonh yaac henv yiem Ziouv. Tengx ninh yaac maaih cong-mengh mingh doqc sou la'haaix, dorh ziqc Ziouv nyei en oc. Gaav haih bun maengc Ziouv longc, mbuo dorh ziqc Ziouv nyei en. Ziouv aac, jiex mingh taux wuov feix dorngh ninh yaac buov butv baengc, ninh nyei bungx yiez jauv mun daaih, mv gaengh longx yiem ndie-sai biauv. Ziouv aac, yie mbuo dauh dauh mienh se Ziouv ganh zeix daaih. Yie mbuo gengh peix fuqv haic meih nyei qaqv, meih nyei en. Yie mbuo buonv-sin maaih ziex nyungc jauv, maaih nziaamv nyei jauv, maaih ziex norm dorngx yie mbuo maiv haih gorngv nzengc, yie mbuo maiv haih zorc. Mv baac Ziouv aac, meih dongh wuov zeix yie mbuo dauh dauh mienh daaih nyungc-nyungc meih haih zoux duqv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc, tengx jienv deix ndie-sai yaac haih maaih cong-mengh, hiuv duqv haaix nyungc ndie horpc, hiuv duqv haaix nyungc ndie haih tengx duqv ninh nyei baengc, tengx ninh zorc duqv haih longx siepv nyei, haih duqv nzuonx biauv. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Tov Ziouv tengx. Jiex mingh yaac nduov, yaac tov Ziouv tengx jienv Liuz Ziou ninh yaac benx qiemx zuqc daux gaux tov zorc baengc nyei jauv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Tengx jienv ninh gunv haaix nyungc baengc Ziouv ganh hiuv duqv nyei, tov Ziouv ganh tengx ninh zorc nqoi, ninh haih duqv longx nzengc mingh hnangv. Zinh ndaangc Ziouv zorc ziex dauh baengc mienh, dongh Ziouv caux jienv yie mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc jiex mingh, mv zeiz Ziouv yiem baamh gen nyei ziangh hoc fih hnangv nyei. Ziouv zorc yangh, zorc baengc yangh ziex dauh Ziouv nyei naamh nyouz, da'faanh bungx hnyouv Ziouv, sienx Ziouv, tengx Ziouv, gengh tengx aqv. Hnangv naaiv Ziouv aac, yie mbuo ih ndorm yaac tov Ziouv hnangv nor tengx ninh mbuo. Aengx mingh yaac tov Ziouv tengx jienv ndau wuov yiem naaiv maiv guoqv maaih camv dauh nyei yaac qiemx zuqc tengx, mv baac tov Ziouv tengx jienv naaiv kaeqv jiem, tengx jienv naaiv ndau wuov nyingv gueix yiem Visalia wuov, yaac tov Ziouv tengx jienv muangx fuqv yaac yiem naaiv Yie mbuo ndau fatv nyei, Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh mbuo oc, ninh mbuo nyei baengc yaac maaih za'gengh hniev nyei, mv noic duqv longx. Ziouv, meih haih tengx duqv nyei, horpc nyei, tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo zorqv nqoi, deix ninh mbuo haih duqv longx daaih yiem baamh gen yietc douc fu-sux Ziouv. Yie mbuo dor-ziec Ziouv nyei en, tov Ziouv tengx oc. Jiex mingh kaav laaih, tov Ziouv tengx jienv naaiv, nduov wuov Jaav-Zei Guoqv mienh muoz-doic buangh nyei jauv. Ziouv aac, buangh domh mbiungc nziaaux, buangh nduov wuov wuom yiemx, buangh ndau-mbaang, nziaaux buonc waac ziex nyungc jauv. Ziouv aac, za'gengh kouv haic, yaac korv-lienh taux ninh mbuo dauh dauh. Ziouv aac, dongh wuov Giduc mienh wuov deix, dongh duqv guei seix wuov deix nor, za'gengh duqv benx njien-youh nyei qangx aqv, duqv nzuonx biauv, mv zuqc yiem naaiv baamh gen kouv. Mv baac dongh ninh mbuo nyei hmuangv doic wuov deix, hmuangv doic za'gengh nzauh maiv dorngx mangc, maiv hiuv duqv hnangv haaix nor yiem. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv oc, Ziouv ganh benx orn hnyouv nyei Ziouv, tov Ziouv ganh orn ninh mbuo nyei hnyouv. Maaih deix zengc nduqc dauh mienh, zengc nduqc dauh fu'jueiv, yiem yietc buonc mienh. Maaih deix zengc dauh mienh gox mienh, zengc nduov wuov, Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv, mv baac Ziouv buatc nzengc nyei. Tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo, hiuv duqv Ziouv haaix zanc yaac korv-lienh dauh dauh mienh nyei. Mv baac laengz jeiv nyei tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih jiex duqv naaiv deix ziangh hoc, tengx ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv caux ninh mbuo dongh yiem. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo yaac mv la'kuqv, gengh maaih mv sienx nyei mienh yaac camv haic. Janx-janx mienh-mienh zuqc guangc maengc, zuqc mun, zuqc kouv, maiv gaux nyanc, maiv gaux hopv. Ziouv aac, tov Ziouv oc, dorn deix qangx tengx ninh mbuo buatc Ziouv nyei qaqv, buatc Ziouv nyei en, gunv buangh kouv, mv baac tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo haih zipv duqv Ziouv, zieqv duqv Ziouv liuz, da'nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Nqa'haav laai naaiv tengx jienv yaac fuqv fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, tengx yie mbuo. Tov Ziouv koi yie mbuo dauh dauh muangx nyei mienh nyei hnyouv daaih haih zipv duqv Ziouv nyei waac daaih tengx yie mbuo hnoi-hnoi yiem seix zaangc nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, tov Ziouv bun qaqv yaac fuqv fin-saeng. Mbuo naaiv dor-ziec Ziouv aqv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv yietc dauh mbuo nyei daux gaux waac yiem mbuo qiemx zuqc nyei qangx yaac yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc orqc. Naaiv mienh muoz mbuo mbenc ziangx fai? Mbenc ziangx nor mbuo aengx juix ih muonz orqc, bun yaac fuqv fin-saeng aengx dorh jienv mbuo juangc jienv nzuonx daaih mangc Ging-Sou. Ih muonz heuc dauh se gorngv caux Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax nor orqc. Hnangv nor juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Orqc, a'hneiv duqv aengx dorh jienv mienh muoz daaih mangc Ging-Sou orqc. Nduov wuov, mbuo jangx duqv jiex daaih nduov wuov, I^saa^laa^en Mienh nduov wuov maaih domh jien dorh ninh mbuo, dongh Tin-Hungh orn daaih dorh jienv ninh mbuo. Liuz nqa'haav laai nduov dauh domh jien se Saa^mu^en, duqv nduov wuov dorh jienv ninh mbuo gan jienv Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh caux ninh mbuo coux bieiv mienh Saa^mu^en gorngv waac liuz aeqv, Saa^mu^en aengx dorh Tin-Hungh nyei waac daaih douc bun I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh ganh yaac jiu tong caux I^saa^laa^en Mienh liuz longc mbuoqc horngh nyei jauv, longc nduov wuov ziex nyungc nduov wuov gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, mv baac I^saa^laa^en Mienh mv buangv hnyouv. Ninh mbuo ciouv oix longc hungh diex. Liuz nzunc hnoi ninh mbuo ciouv gorn nor, nduov wuov Tin-Hungh sueih ninh mbuo orqc, za'naaic nqoi nzuih bun ninh mbuo duqv ginv Saa^un Hungh zoux hungh diex. Liuz aeqv, Saa^un se benx dauh nduov wuov ziangh duqv longx, wuov norm ziangh hoc ninh se benx mbu'ndongx mienh hnangv. Ninh se zungv corc yiem wuov fiuv-dorngx, yiem wuov mungv, yiem wuov laangh dorn baav go nyei, mv baac ninh bieqc mungv daaih aqv, buatc ninh ziangh duqv longx, cingx daaih nduov wuov orn ninh zoux hungh diex. Naaiv nor nduov mbuo buatc taux gorngv nduov wuov ninh mbuo duqv baamh mienh hungh diex daaih, ninh mbuo mv qiemx, mv oix longc Tin-Hungh dorh ninh mbuo, ninh mbuo longc baamh mienh zoux hungh diex. Mv gunv Saa^mu^en duqv mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh duqv mbuox ninh mbuo mi'aqv gorngv nduov wuov baamh mienh zoux hungh diex se haih hoic ninh mbuo kouv, haih dorh ninh mbuo yangh dorngc jauv, mv baac ninh mbuo mv muangx. Mbuo mangc gaax oc, zunh hnoi duqv Ndau hungh diex daaih, hungh diex hnangv haaix nor, liuz ih hnoi mbuo duqv buatc taux gorngv benx mborqv jaax nyei jauv. Ndau wuov Tin-Hungh paaiv ndau wuov Saa^un Hungh, Saa^un Hungh, ndau wuov duqv Saa^un zoux hungh diex daaih, ndau wuov Tin-Hungh paaiv Saa^un Hungh mingh mborqv Aa^maa^lekv Mienh. Aa^maa^lekv Mienh se benx ndau wuov yietc fingx dongh wuov orqv haic, doqc haic nyei, yietc fingx dongh wuov yiem naaic dongh wuov I^saa^laa^en mbuo cuotv jauv hungh jienv ndau wuov Tin-Hungh laengz ngaengc waac nyei deic-bung, se Kaa^naa^an Deic-Bung mingh wuov. Liuz Aa^maa^lekv Mienh se zoux doqc ninh mbuo. Aa^maa^lekv Mienh se benx yietc fingx mienh dongh wuov baaix miuc-mienv. Liuz aengx ndau wuov weic ziec bun miuc-mienv naaic ndau wuov daix fu'jueiv, daix gu'nguaaz, mv gunv ninh die maa ndau haaix, ndau haaix nyiemv, ndau haaix kouv, buatc ninh mbuo dorh mingh daix fongc horc ziec bun naaic zienh. Ndau wuov aengx ndau wuov, se gorngv mbuo mangc nor mbuo gengh buatc gengh doqc haic nyei. Liuz zoux ziex nyungc la'hlopv nyei jauv cuotv liuz naaic aengx oix dangv jienv mietc I^saa^laa^en Mienh, zoux bun ndau wuov Tin-Hungh buatc taux zuiz naaic gengh buangv sou maux aqv. Mv fingx mienh gengh mv haih benx kuv mienh aqv. Tin-Hungh ziouc paaiv naaic ndau wuov Saulo hungh diex, Saulo hungh diex fai Saa^un hungh diex, ndau wuov mingh mborqv naaic Aa^maa^lekv Mienh. Mbuo mangc gaax oc, Ging-Sou hnangv nor gorngv, naaiv se yiem wuov da'yietv Saa^mu^en da'15 zaang oc. Mbuo mangc da'yietv yiemc. Saa^mu^en gorngv mbuox Saulo, Ziouv paaiv yie daaih longc youh orn meih zoux hungh gunv ninh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Weic naaiv ih zanc tov muangx Ziouv nyei waac. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie oix dingc Aa^maa^lekv Mienh nyei zuiz weic zuqc zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, Aa^maa^lekv Mienh dangv jienv I^saa^laa^en Mienh nyei jauv. Da'faam yiemc gorngv, Ih zanc meih mingh mborqv Aa^maa^lekv Mienh yaac mietc nzengc ninh mbuo maaih nyei yietc zungv ga'naaiv, maiv dungx liouh yietc nyungc. Oix zuqc daix nzengc m'jangc m'sieqv, fu'jueiv caux hopv jienv nyorx nyei gu'nguaaz, liemh ngongh, ba'gi yungh, lorh torh caux lorh oix zuqc daix nzengc. Weic naaiv Saulo liuh nzoih baeng daaih yiem Te^laa^im. Ninh saauv yangh ndau nyei baeng maaih 20 waanc dauh. Yu^ndaa Fingx maaih 1 waanc dauh. Saulo ziouc mingh taux Aa^maa^lekv Mienh nyei zingh yiem wuov horngz bingx jienv. Ninh longc nzuqc ndaauv daix nzengc Aa^maa^lekv baeqc fingx, yaac zorqv duqv Aa^maa^lekv Mienh nyei hungh, Aa^gatc, maiv daix. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo daix nzengc, mietc nzengc, mv baac ninh zorqv duqv hungh daaih ninh maiv daix oc. Mv baac Saulo caux baeqc fingx liouh Aa^gatc nyei maengc, yaac liouh gauh longx jiex nyei ba'gi yungh ngongh, ngongh dorn-junc caux ba'gi yungh dorn, aengx caux yietc zungv longx nyei ga'naaiv, maiv kangv mietc, kungx mietc mangc piex nyei hnangv. Hnangv naaic, mbuo buatc taux gorngv naaiv aqv, wuov Tin-Hungh mbuox ninh mbuo mietc nzengc oc, ninh maiv mietc. Ninh wuov liouh jienv naaic dongh wuov ninh buatc oix wuov deix, ninh buatc zueih wuov deix, ngongh dorn-junc la'haaix, ba'gi yungh la'haaix, ninh caangv daaih longx wuov deix, ninh caangv daaih dorh jienv nzuonx liemh wuov Aa^maa^lekv nyei hungh, Aa^gatc, ninh yaac oix dorh ndoh jienv daaih weic hnamv daaih ninh oix longc mengh dauh, ninh oix sai gorngv naaiv aqv, wuov ninh henv haic, ninh bun dorh daaih sou, dorh daaih sai bun mienh camv mangc gorngv ninh zorqv duqv hungh daaih nyei. Naaiv wuov mbuo buatc ninh gengh mv ei Tin-Hungh nyei waac dongh gorngv heuc mietc nzengc wuov. Wuov, hnangv naaiv mbuo yiem da'10 yiemc gorngv Ziouv tutv guangc Saulo maiv duqv zoux hungh. Ziouv mbuox Saa^mu^en, Yie liepc Saulo zoux hungh, ih zanc yie hnamv nzuonx aqv, weic zuqc ninh huin nqaang maiv gan yie. Maiv ei jienv yie nyei leiz-latc zoux. Saa^mu^en nzauh haic ziouc daux gaux ziangh muonz jouh Ziouv taux lungh njang. Da'nyeic ndorm Saa^mu^en jiez sin nziouv nyei oix mingh lorz Saulo, mingh lorz Saulo Hungh. Mv baac maaih mienh mbuox Saa^mu^en, Saulo mingh taux Kaan^men Laangz gueic taaih ganh liepc norm jangx-hoc. Nqa'haav ninh daaux sin njiec Gin^gaan mingh. Mbuo buatc taux gorngv nduov, Tin-Hungh gorngv tutv aqv. Tin-Hungh hnamv nzuonx dongh wuov duqv orn naaiv dauh Saulo zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh liuz aeqv, ih zanc aeqv, ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, zoux maux. Liuz Tin-Hungh oix tutv ninh. Mbuo buatc taux gorngv Saa^mu^en gengh nzauh haic daux gaux taux ziangh muonz. Hnangv naaic taux lungh njang, ninh gengh buatc taux gorngv nduov caux jienv Tin-Hungh buatc taux mv horpc nyei jauv dongh cuotv daaih wuov, caux jienv mun hnyouv taux dongh wuov Saulo Hungh mv muangx waac. Mbuo buatc taux gorngv da'nyeic ndorm Saa^mu^en ziouc jiez sin daaih mingh, mv baac dongh wuov Saulo Hungh mv yiem wuov. Ninh mingh zoux norm jangx-hoc weic jangx taux ninh ganh. Mborqv jaax hingh yaac, o, gengh nernh haic aqv. Zoux norm jangx-hoc liepc norm nduov ninh ganh nyei fangx fai haaix nyungc yiem jienv, gorngv ninh se henv haic, mborqv jaax hungh nduov duqv hingh jiex Aa^maa^lekv la'haaix. Naaiv se benx yietc norm dorngx nduov benx zoux maux nyei mienh, nduov zoux cuotv haaix nyungc daaih oix nduov ceng ganh, oix bun mienh jangx, liuz mv jangx taux gorngv naaiv Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Liuz aeqv, mbuo aengx mangc jienv mingh orqc. Nduov zuqc hnoi Saulo, Saa^mu^en daaih buangh Saulo Hungh. Saa^mu^en taux Saulo wuov zanc, Saulo gorngv mbuox ninh, Tov Ziouv ceix fuqv bun meih oc. Yie ei jienv Ziouv hatc nyei waac zoux ziangx aqv. Saa^mu^en gorngv, Wuov nyungc ba'gi yungh heuc nyei qiex bieqc yie nyei m'normh. Yie yaac haiz gorngv, haiz ngongh heuc nyei qiex maaih haaix nyungc eix leiz? Ninh gorngv, O, ninh ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux ziangx aqv, nyungc-nyungc zoux ziangx aqv, gengh duqv mietc nzengc nduov wuov Aa^maa^lekv Mienh aqv. Mv baac dongh ninh gorngv cuotv hnangv nor naaic, ba'gi yungh heuc cuotv daaih, ngongh yaac heuc cuotv daaih, dongh ninh mv kangv mietc aengx dorh jienv daaih, nduov wuov deix ngongh gox cuotv daaih oc, ba'gi yungh heuc gox cuotv daaih. Hiuv duqv gorngv nduov wuov ninh bingx mbeix aqv. Saa^mu^en yaac haiz mi'aqv. Deix ngongh nyei qiex, dongh Tin-Hungh gorngv heuc mietc nzengc, mv baac ninh bingx jienv dorh nzuonx daaih, benx ninh ganh nyei buonc. Mangc gaax ninh hnangv nor dau oc. Yiem 15 yiemc, Saulo dau, Ninh mbuo yiem Aa^maa^lekv Mienh wuov dorh daaih, weic zuqc baeqc fingx liouh njiec gauh longx jiex nyei ba'gi yungh caux ngongh, weic zuqc weic ziec bun Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, nzengc njiec nyei yietc zungv yie mbuo mietc nzengc mi'aqv. Saulo dorh fongc horc ziec nyei jauv daaih jaiv sin, aengx mbienv zuiz bun ninh nyei baeqc fingx, benx ninh baeng. Gorngv, O, naaic ninh baeqc fingx dongh mingh mborqv jaax wuov, dorh nzuonx daaih hnangv. Naaic nduov wuov yie mbuo gengh mietc nzengc aqv. Mv baac naaiv se baeqc fingx nduov wuov dongh caux jienv mingh mborqv jaax wuov, buatc deix ba'gi yungh nzueic, benx ngongh gouv la'haaix nzueic. Liuz mv daan mbuo naaic hnangv oc, ninh aengx dorh Tin-Hungh nyei jauv daaih gorngv jaiv ninh nyei sin, gorngv naaiv se dorh daaih weic nduov wuov ziec bun Tin-Hungh aqv. Mv baac mbuo mangc gaax ninh gorngv, weic ziec bun Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Ninh mv funx benx ninh Tin-Hungh aqv, ninh funx benx Saa^mu^en nyei Tin-Hungh hnangv. Ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh gengh maux haic. Ninh mv jangx taux gorngv Tin-Hungh orn ninh. Nzunc hnoi ninh mv mbuoqc Tin-Hungh aqv. Ninh gorngv naaic benx Saa^mu^en ganh nyei Tin-Hungh. Ninh jaiv sin nyei ziangh hoc ninh gorngv naaiv dorh daaih weic ziec bun meih Tin-Hungh aqv. Naaiv gengh benx nduov wuov orqv haic, mangc piex Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, jaiv sin dorh Tin-Hungh nyei waac daaih gorngv. Naaiv Saa^mu^en ziouc gorngv mbuox Saulo, Gaux aqv. Yie oix gorngv bun meih hiuv duqv a'hmuangx Ziouv mbuox yie nyei waac. Jangx duqv gorngv Ziouv mbuox Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh mbuox Saa^mu^en gorngv nduov zuqc tutv Saulo aqv. Ziouv hnamv nzuonx aqv, weic zuqc ninh mv muangx Ziouv nyei waac. Ih ndorm maaih daaih taux buangh jienv meih aengx hnangv nor gorngv, gaux aqv, mv dungx gorngv mingh hingv aqv. Zoux dorngc nyei jauv buatc jienv, zungv ngongh zungv heuc cuotv daaih, ba'gi yungh zungv heuc cuotv daaih gox meih aqv, meih se mv kangv. Liuz aeqv, nduov mv kangv, corc aengx dorh nduov buov ziec nyei jauv daaih jaiv sin. Naaiv gaux aqv, yie mbuox meih taux Tin-Hungh hnangv nor gorngv. Mbuo buatc taux yiem 17 yiemc, Saulo corc nduov gorngv henv nyei oc, liuz corc ndouv, gorngv seix nyei, gorngv mbuox Saa^mu^en, Tin-Hungh nyei mienh. Saa^mu^en benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh oc. Gorngv, gunv gorngv maah! Hnoi Saa^mu^en ziouc gorngv, meih, maiv gunv meih buatc ganh benx fei-fiuv mienh. Jangx duqv wuov zanc, wuov dongh orn Saulo zoux hungh nyei ziangh hoc, ninh gorngv, o, ninh benx fei-fiuv mienh, ninh mv puix, ninh gengh yiem lomc cuotv daaih nyei mienh hnangv. Mv baac ninh mbuo orn ninh. Ih zanc naaiv, Saa^mu^en mbuox ninh gorngv, maiv gunv meih buatc ganh benx fei-fiuv mienh, meih duqv zoux fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv maiv zeiz? Ziouv longc youh orn meih zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh. Ziouv paaiv meih cuotv mingh yaac hatc meih, mingh aqv, oix zuqc mietc nzengc Aa^maa^lekv Mienh, se baamz zuiz nyei mienh. Oix zuqc mborqv taux ninh mbuo zutc nzengc. Meih weic haaix diuc maiv muangx Ziouv nyei waac? Meih weic haaix diuc gaanv jienv caangv ga'naaiv ziux Ziouv mangc zoux waaic sic? Zoux waaic sic. Liuz aeqv, Saulo Hungh aengx jaa gorngv-baeqc jaiv sin oc. Yiem 20 yiemc gorngv, Saulo gorngv mbuox Saa^mu^en, yie za'gengh muangx Ziouv nyei waac, yaac ei jienv Ziouv paaiv yie mingh zoux nyei zoux. Yie zorqv duqv Aa^maa^lekv Mienh nyei hungh, Aa^gatc, daaih, yaac mietc nzengc Aa^maa^lekv Mienh. Mv baac baeqc fingx zorqv caangv daaih nyei ga'naaiv se ba'gi yungh, ngongh caux oix zuqc mietc gauh longx jiex nyei ga'naaiv dorh daaih weic yiem Gin^gaan longc ziec bun Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Aengx gorngv nzunc meih nyei Tin-Hungh aqv. Nzunc hnoi ndau wuov ninh gengh aengx jaiv nzunc sin, aengx mbienv ninh nyei zoux dorngc nyei jauv bun ninh baeqc fingx. Zien-zien naaic ndau wuov ninh benx hungh, se gorngv baeqc fingx zoux mv horpc, mv doix Tin-Hungh paaiv wuov, Tin-Hungh heuc mietc nzengc, ninh horpc zuqc mbuox ninh mbuo mietc nzengc. M'nziex ninh ganh zungv daaih aengx maaih hnyouv nyei oix longc deix ga'naaiv liuz aengx mv eix Ziouv nyei waac ni. Ziouv gorngv heuc ninh mietc nzengc, mv baac ninh liouh jienv ndau wuov Aa^maa^lekv nyei hungh dorh jienv daaih, Aa^gatc Hungh dorh jienv nzuonx jienv. Liuz aengx gorngv naaiv, daaih fongc horc ziec bun meih Tin-Hungh aqv. Mv funx benx ninh Tin-Hungh aqv, funx benx Saa^mu^en nyei Tin-Hungh hnangv. Gengh maux haic liuz, gengh orqv haic oc. Liuz jiex mingh mbuo mangc gaax. Wuov Saa^mu^en hnangv nor dau ninh, tov ninh gorngv ninh daaih fongc horc ziec bun Tin-Hungh. Saa^mu^en gorngv, Ziouv a'hneiv buov ziec caux ziec nyei weic jiu tong nyei ga'naaiv gauh camv a'hneiv muangx Ziouv nyei waac fai? Saa^mu^en longc waac naaic naaic ninh oc, meih hnamv daaih Tin-Hungh naaic a'hneiv meih buov ziec ga'naaiv gauh camv meih muangx Ziouv nyei waac fai? Mienh muangx waac se gauh longx fongc horc buov ziec. Mienh ei jienv zoux se gauh longx yietc zungv ba'gi yungh gouv nyei hmei. Laaix mienh ngaengc Ziouv, laaix mienh ngaengc Ziouv se hnangv mbuo, se hnangv buov guaax, buov guaax nyei zuiz. Zoux maux se orqv nyei zuiz, hnangv baaix miuc-fangx. Laaix meih guangc Ziouv nyei waac, Ziouv cingx daaih tutv meih nyei hungh weic. Mienh muoz-doic, naaiv gengh benx nduov wuov zien haic nyei Tin-Hungh nyei waac bun taux mbuo yietc zungv caux jienv bun taux Saa^un, Saulo Hungh, bun taux Saulo Hungh gorngv Ziouv Tin-Hungh naaic mv zeiz oix meih buov ziex nyei ga'naaiv. Ziouv Tin-Hungh oix meih muangx waac. Nduov wuov mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac gauh longc jienv jiex mbuo zoux tong leiz nyei buov ziex nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo buov ziex nyei ga'naaiv, mbuo mv jangx taux yie gu'nyuoz hnyouv, mv jangx taux gorngv mbuo ziex zueiz Tin-Hungh, mbuo kungx zoux tong leiz hnangv, naaic mv maaih eix leiz. Mbuo jangx duqv nyei fai? Kaa^in buov ziex bun Tin-Hungh, ninh maiv eix, ninh nyei hnyouv mv zieqv taux gorngv naaiv se fiqv zuiz, mbuo maaih zuiz, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv ba'gi yungh oix zuqc guangc maengc weic mbuo. Ninh mv longc ba'gi yungh, Tin-Hungh yaac nduov wuov weic ninh mv muangx waac, mv ei jienv Tin-Hungh nyei yietc nyeic, Tin-Hungh maiv zipv ninh nyei ziex nyei ga'naaiv. Weic zuqc ninh ziex mv maaih eix leiz, zoux tong leiz hnangv. Hnangv nor nduov wuov, mbuo ngaengc Ziouv se hnangv buov guaax zuiz nyei douz yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Nduov wuov, naaiv aqv, zoux bun ninh waaic nyei jauv orqv jienv mingh, zieqc jienv mingh taux mbuo waaic nzengc. Mbuo zoux maux se hnangv baaix miuc-fangx nor. Ging-Sou gorngv, zoux maux mienh naaic se taaih ganh gauh hlo Tin-Hungh, hnangv Saulo nor, se benx dorh ninh ganh daaih benx miuc-fangx aqv. Liuz aeqv, dorh ninh ganh daaih benx zaangc wuov dauh, zaangc ninh ganh aqv. Ninh mv longc Tin-Hungh aqv, Tin-Hungh mv gauh hlo ninh aqv. Naaiv se nduov wuov gengh mangc piex Tin-Hungh. Laaix meih guangc Ziouv nyei waac, Ziouv cingx daaih tutv meih, Ziouv cingx daaih tutv meih cuotv hungh nyei weic. Mbuo mangc gaax Saulo Hungh aengx hnangv nor zoux. Ninh aengx da'eix laengz dorngc. Ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gengh tutv ninh aqv, nzunc hnoi da'eix laengz dorngc. Mv baac aengx caux guaix, guaix baeqc fingx, guaix baeqc fingx. Wuov, da'nqaang, Saa^mu^en gorngv mbuox, o, nduov wuov, hnangv naaic, ninh aengx guaix baeqc fingx gorngv nduov daaih zoux baeqc fingx aqv, dongh wuov hnangv nor. Ninh ei jienv Ziouv Tin-Hungh zoux nzengc aqv, mv baac baeqc fingx oix dorh deix ga'naaiv nzuonx, baeqc fingx nduov wuov dorh deix ba'gi yungh nzuonx. Nzunc hnoi nduov wuov Saa^mu^en ziouc nzuonx aqv. Ninh heuc Saa^mu^en gorngv nduov wuov, heuc Saa^mu^en caux jienv ninh mingh. Mv baac Saa^mu^en guinh sin mv caux ninh mingh. Nduov ninh ziouc baeng jienv Saa^mu^en nyei lui. Saa^un Hungh baeng jienv Saa^mu^en nyei lui. Liuz nzunc hnoi baeng gau nduov wuov Saa^mu^en nyei lui juoqv huv mingh. Saa^mu^en gorngv mbuox Saulo Hungh gorngv nduov wuov, yie nyei lui huv naaiv, dongh naaiv aqv, benx jangx-hoc gorngv Tin-Hungh oix zorqv I^saa^laa^en Mienh cuotv meih nyei buoz-ndiev mv bun meih gunv. Tin-Hungh oix betv nduov wuov I^saa^laa^en Mienh cuotv meih nyei buoz-ndiev mv bun meih gunv. Liuz Saa^mu^en nduov wuov mingh aqv. Nduov wuov Saa^mu^en guinh sin oix mingh wuov zanc, Saulo baeng jienv Saa^mu^en nyei lui juoqv yaac betv mi'aqv. Saa^mu^en gorngv mbuox Saulo, Ih hnoi Ziouv betv I^saa^laa^en Guoqv cuotv meih nyei buoz-ndiev mi'aqv, yaac jiu bun ganh dauh gauh longx mienh. I^saa^laa^en nyei qaqv wuov dauh maiv gorngv-baeqc yaac maiv goiv za'eix, weic zuqc ninh maiv zeiz baamh mienh. ninh maiv goiv za'eix. I^saa^laa^en nyei qaqv wuov dauh naaic se gorngv taux Tin-Hungh. Tin-Hungh benx I^saa^laa^en nyei qaqv. Mv zeiz Saa^un zoux I^saa^laa^en nyei qaqv, mv zeiz Saulo zoux I^saa^laa^en nyei qaqv. Tov zuiz oc, yie loz gorngv dorngc gau Saa^un. Saa^un se Janx-Taiv nyei, gorngv taux mbuo Mienh gorngv Saulo Hungh oc. Janx-Taiv heuc Saa^un Hungh. Naaiv yie loz gorngv dorngc. Gox daaih gorngv waac la'buov haa, zaeqv jaang haa zaeqv jaang. Saulo se ndo wuov mv gauh hlo Tin-Hungh, mv zeiz ndo wuov I^saa^laa^en Mienh nyei qaqv. Mv gunv ninh zoux hungh, mv baac za'gengh dongh zoux ndo wuov I^saa^laa^en Mienh nyei qaqv naaic benx Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc. Ninh gorngv tutv ninh gengh tutv. Meih mv zuqc hnangv haaix tov, meih mv zuqc daaih baeng jienv yietc lui tov, meih Tin-Hungh gengh tutv meih aqv. Hnangv naaic nor ndo wuov mbuo buatc taux hnangv naaic. Jiex daaih mbuo buatc kaux gorngv ndo wuov, ndo wuov Saa^mu^en duqv dingc zuiz Aa^maa^lekv Hungh, dongh wuov Saulo Hungh dorh jiez daaih wuov oc. Yiem 33 yiemc gorngv, Saa^mu^en gorngv mbuox Aa^gatc, Meih nyei nzunc ndaauv hnangv haaix nor zoux bun m'sieqv dorn guangc fu'jueiv? Meih nyei maa yiem zuangx m'sieqv dorn mbu'ndongx yaac fih hnangv nyei oix zuqc guangc fu'jueiv. Saa^mu^en ziouc yiem Gin^gaan dorng jienv Ziouv, hngaqv Aa^gatc benx siex nqanx, siex nqanx nyei. Hnangv naaiv mbuo buatc taux Aa^gatc se benx wuov Aa^maa^lekv Mienh nyei hungh. Ninh gengh benx yietc dauh waaic haic nyei. Dongh wuov jiex daaih ninh zoux hungh nyei ziangh hoc ninh duqv hoic mienh, daix mienh nyei fu'jueiv da'buov zieqc zienh la'haaix. Ih zanc naaic taux ninh ziangh hoc aqv, Tin-Hungh zuqc dingc ninh zuiz. Liuz se daaih ninh zuqc Saa^mu^en hngaqv benx siex nqanx, siex nqanx nyei. Hnangv naaic jauv-louc se mbuo buatc taux gorngv ndo wuov, naaiv kang jauv-louc se Saulo Hungh, ninh duqv zoux hungh, ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh siou, ninh maiv ndo wuov kangv mietc ndo wuov waaic nyei ga'naaiv, se dongh wuov benx mienh waaic mienh nyei ga'naaiv. Ninh weic jieqv deix ga'naaiv nyei siou jienv. Mbuo buatc taux gorngv yiem kang jauv mbuo hoqc taux gorngv mbuo Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyungc naaic mbuo gengh oix zuqc ei jienv zoux. Tin-Hungh heuc mbuo mietc nzengc mbuo nyei maengc nyei zuiz. Maaih ziex nyungc waaic nyei yiem mbuo nyei hnyouv, waaic nyei ga'naaiv, Tin-Hungh heuc mbuo simv, heuc mbuo mietc nzengc mbuo nyei eix leiz. Beiv hnangv ndo wuov Bide Sou heuc mbuo mietc nzengc mbuo mueic jieqv mienh, nouz mienh, nzorng mienh, gorngv doqc mienh la'haaix. Mbuo heuc mbuo mietc nzengc ndo wuov mauv ga'naaiv la'haaix. Liuz heuc mbuo mietc nzengc ndo wuov yietc zungv waaic sic yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mv baac mbuo naaic mbuo liouh jienv nyungc baav dongh wuov mbuo oix wuov. Mbuo oix liouh jienv ndo wuov hanc mienh nyei jauv fai ni? Mbuo oix liouh jienv ndo wuov nzorng mienh nyei jauv fai ni? Mbuo oix liouh jienv ndo mueic jieqv mienh nyei jauv fai ni yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz? M'deix naaic benx zuiz. Mbuo liouh jienv gorngv-baeqc nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo liouh jienv ndo wuov hnyouv mv zingx nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. M'deix naaic aqv, hnangv douz nor, dinh hnoi yietc beic guaax douz dongh wuov haih hiaangx jienv daaih. Hnangv Saulo Hungh nor, ninh liouh jienv mauv nyei ga'naaiv, ceng-hlo nyei ga'naaiv, taaih ganh nyei hnyouv, setv mueiz naaic ndo wuov, zoux bun ninh hnangv nor ziqc zuiz Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, mv funx Tin-Hungh benx ninh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mietc mbuo nyei zuiz yiem mbuo nyei hnyouv longc jienv haic, mv dungx siou yietc nyungc nyungc, mv dungx mueic jieqv nyungc, mv dungx siou liouh haaix nyungc fai korv-fiqv haaix nyungc, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mv dungx liouh mbuo ganh nyei mengh dauh mengh hoc yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Se gorngv mbuo liouh meih mengh dauh mengh hoc yiem hnyouv gu'nyuoz maaih norm hnoi naaic, mbuo laaix mbuo nyei mengh dauh mengh hoc nyei jauv, mingh lorz mengh dauh mengh hoc nyei jauv, mv gunv taux Tin-Hungh setv mueiz mbuo yaac benx hnangv Saulo Hungh nor, benx yietc dauh ga'naaiv waaic dongh wuov Tin-Hungh mv longc hnangv nor. Mbuo horpc zuqc hnangv Baulo nor, Baulo gorngv, Yie nyei loh, ih zanc meih mbuo buatc yie naaiv mv zeiz yie, buatc yie naaiv se Yesu. Yie wuov dauh lov naaic, yie ding yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv, caux jienv Yesu daic mi'aqv. Baulo yaac njaaux mbuo hnoi-hnoi zuqc mietc mbuo nyei hnyouv waaic nyei jauv, zuiz nyei jauv, weic bun mbuo nduov wuov mv bun zuiz daaih gunv zuqc mbuo, bun mbuo benx yietc dauh longc mv duqv nyei mienh. Hnangv naaic ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac se njaaux mbuo hnangv nor oc. Liuz gorngv mbuo dorngc, mbuo gengh zuqc ziepc zuoqv nyei nyiemc dorngc, mv dungx jaiv sin. Se gorngv mbuo hiuv duqv dorngc, gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei nyiemc dorngc, Tin-Hungh zungv haih guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo jaiv sin, jaiv sin nyei mienh naaic mv haih longc, jaiv sin nyei mienh naaic mv haih zorc. Naaiv jaiv sin nyei mienh naaic, nduov aengx gorngv-baeqc nyei mienh se jienv naaic mv haih zorc. Naaiv mbuo buatc taux gorngv mbuo gengh oix zuqc mv dungx jaiv sin. Naaiv hitv dangh mbuo bun ganh dauh fin-saeng gorngv deix, gorngv taux gorngv mbuo duqv hoqc hiuv haaix nyungc yiem mbuo nyei jauv. Yie ganh yie buatc hnangv nor, liuz nduov wuov, gengh oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. O, laengz zingh oc, laengz zingh yiem fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv hoqc nyei muonz nyei Ging-Sou nyei waac, duqv taan nyei muonz Ging-Sou nyei waac. Mbuo nyei houx dangh gorngv, I^saa^laa^en Mienh caux Aa^maa^lekv mborqv jaax se Tin-Hungh ganh paaiv, Tin-Hungh ganh heuc Saulo Hungh dorh jienv I^saa^laa^en Mienh mingh mborqv Aa^maa^lekv Mienh. Mv baac yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv maaih ziex nyungc nyei jauv-louc duqv njaaux taux mbuo. Da'yietv kang mbuo buatc nyei fai gorngv gengh zien I^saa^laa^en Mienh horpc zuqc kaux Tin-Hungh, dongh mv goiv yienc, dongh hnamv ninh mbuo, dongh mv zeiz zoux ei ganh nyei hnyouv oc. Mv baac ninh mbuo maiv kaux Tin-Hungh, maiv bangc Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo oix maaih hungh hnangv ganh norm guoqv nyei mienh. Ganh norm guoqv maaih hungh, ninh mbuo yaac oix maaih hungh. Hnangv nor mv nzunc ninh mbuo, Tin-Hungh yaac nqoi nzuih bun ninh mbuo oc. Hnangv nor ninh mbuo duqv hungh daaih, mv baac mbuo buatc taux gorngv baamh mienh nyei hungh naaic gengh goiv yienc oc, kaux maiv duqv, maiv wuonv. Hnangv naaiv nor mbuo buatc taux gorngv, o, ninh mbuo duqv Saulo daaih zoux jienv hungh laaic gorngv ninh mbuo baengh orn, orn-lorqc taaih-baengh aqv, mv zuqc buangh kouv naanc aqv. Mv baac ninh mbuo se aengx buangh ziex nyungc weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc baamh mienh oc. Naaiv se ninh mbuo kaux baamh mienh, mv zeiz kaux Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor, mbuo horpc zuqc kaux nyei se kaux Tin-Hungh, mv zeiz kaux baamh mienh oc. Hnangv naaiv nor Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Hnangv naaiv nor, guv liemh fin-saeng aac, guv liemh fin-saeng ni buatc ih muonz Saulo nyei maengc hnangv haaix nor njaaux taux mbuo oc. O, ndau wuov yie jangx taux wuov, yaac fu fin-saeng gorngv taux dongh wuov yiem wuov 22 wuov yiemc lorqc, aengx doqc dangh naaiv ninh gorngv, Saa^mu^en gorngv, Ziouv a'hneiv buov ziec caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv gauh camv a'hneiv muangx Ziouv nyei waac fai? Mienh muangx waac se gauh longx fongc horc buov ziec. Mienh ei jienv zoux se gauh longx yietc zungv ba'gi yungh gouv nyei hmei. Nor, ndau wuov, aengx maaih yiemc yiem wuov Matv^taai naaiv doix deix naaiv nyei orqc naaiv. Matv^taai 15 zaang da'7 caux da'8 yiemc wuov ninh gorngv, naaiv se Ziouv Yesu hemx Faa^li^si Mienh lorqc. Ninh gorngv, Beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aah! I^saa^yaa douc Tin-Hungh nyei waac wuov zanc ninh gorngv duqv meih mbuo zien haic aqv. Ninh gorngv, Naaiv deix mienh longc nzuih taaih yie, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih duqv yie go haic. Naaiv mbuo buatc ndau wuov Saulo Hungh ninh za'gengh hnangv nor, weic zuqc ninh daauh dangh nor ninh muangx Tin-Hungh nyei waac nyei, ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv baac nor, ninh mingh mborqv nzunc jaax naaiv aeqv, ndau wuov mbuo hiuv duqv ndongc haaix ninh yaac hnyouv ninh mv nitv Tin-Hungh hnangv loz nor aqv. Liuz aeqv, mborqv liuz jaax, Tin-Hungh bun ninh mbuo mborqv hingh mi'aqv, tengx ninh mbuo mborqv hingh mi'aqv. Mv baac ninh buatc ngongh junc ngongh nzueic, buatc ba'gi yungh junc ba'gi yungh nzueic, aeqv, ninh mv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac aqv. Ging-Sou gorngv jienv haic ninh oix zuqc daic nzengc orqc, daic guangc nzengc ninh, ninh mv zeiz. Ninh liouh jienv deix dorh nzuonx daaih nor, yie jangx taux yie oix nyiemc Ging-Sou haih, mv zeiz gorngv yie haih zoux, yie oix, mv baac yie haiz nduov mbuo zanc-zanc maaih dorngc Tin-Hungh, mbuo maaih, mv zeiz zanc-zanc, maaih deix mbuo dorngc Tin-Hungh hnangv nor dorngc naaiv. Mbuo nyei za'gengh naaic mbuo oix, da'yietv oix mbuo nyei hnyouv nitv Tin-Hungh, oix mbuo haih muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ziex nzunc doix zuqc mbuo mueic jieqv nyei ziangh hoc fai ga'naaiv nduov mbuo fai mbuo gamh nziex fai nor, mbuo nyei hnyouv za'gengh naaic la'kuqv mi'aqv, mbuo ei mbuo nyei nzuih zoux hnangv. Nor yiem Ging-Sou yie funx gorngv naaiv ninh, Yesu, Saa^mu^en naaiv ninh za'gengh njaaux nuqv taux wuov Saulo Hungh nyei zuiz bun ninh mangc aqv. Laaix ninh zoux naaic mv horpc Tin-Hungh. Mv baac wuov Matv^taai naaiv ninh, Ziouv Yesu za'gengh gorngv zaqc nyei nduov Faa^li^si Mienh nyei jauv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo hnangv nor zoux naaic za'gengh mv horpc aqv. Nduov nyungc mbuo ni, mbuo nor, mbuo yaac dauh dauh oix zuqc faix fim orqc. Mbuo oix jangx jienv gorngv, mbuo haaix zanc yaac hungh hec nyei nuqv ganh dauh gorngv Faa^li^si Mienh, mbuo hungh hec guaix Faa^li^si Mienh gorngv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Mbuo yaac mv zaah mangc ndongc haaix, mv baac se gorngv mbuo zaah mbuo ganh nyei nza'hmien nor, mbuo maaih ziex nzunc haih ndortv zuqc naaic deix dorngx, weic zuqc nduov mbuo zoux nyei jauv mbuo gauh muangx Tin-Hungh yaac ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux se gauh jienv jiex mbuo nyei nzuih gorngv nyei jauv orqc. Naaiv a'jangc wuov Saa^mu^en wuov ninh gorngv nor, ninh gorngv, fongc horc buov ziec se maiv ndongc dongh wuov muangx Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv yaac tengx mbuo dauh dauh jangx jienv gorngv, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux se gauh longx jiex fongc horc buov ziec. Nduov se gorngv mbuo ih zanc naaiv mbuo yaac mv daic ba'gi yungh fongc horc buov ziec lorqc, mv baac mbuo maaih deix nziex bun mbuo nyei mbiauh hmeiv, mbuo bun mbuo nyei zinh nyaanh, mbuo dorh ga'naaiv mingh bun jienv Tin-Hungh hnangv, mbuo nyei hnyouv liemh mv zeiz yiem wuov buoqc zaangc Tin-Hungh nor, mv ei Tin-Hungh nyei waac nor, za'gengh zuqc aqv. Hnangv naaiv oix dongh norm dorngx haaix lorqc, oix tengx mbuo dauh dauh Giduc mienh aengx jangx jienv mbuo zuqc faix fim. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux se gauh longx jiex mbuo nyei nzuih gorngv nyei waac caux mbuo zoux dongh wuov mv zeiz za'gengh ziepc zuoqv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh wuov nyungc jauv naaic, mv ndongc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux gauh jienv jiex. Laengz zingh oc. Mbuo mienh nduov, gorngv mbuo zoux leiz-baaix, zoux leiz-baaix oc, zoux tong leiz hnangv, mv baac ndortv muonz mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac aqv. Mbuo mienh zoux leiz-baaix buoqc zaangc Tin-Hungh se longx nyei, mv baac nduov mbuo zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac dongh mbuo duqv haiz wuov dauh dauh ei jienv zoux. Mv zeiz gorngv mingh zoux leiz-baaix gaux aqv, liuz aeqv, nduov mv mbuoqc mv muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux zuiz la'haaix. Ih jangx taux naaic, ih zanc hnoi mbuo mv maaih fongc horc buov ziec, mv baac mbuo maaih zoux leiz-baaix. Mbuo mingh fongc horc mbuo nyei qiex gorngv ceng Tin-Hungh nyei waac la'haaix, zoux tong leiz, mv baac mv muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, daaih hnangv Saulo nor. Naaiv mbuo zuqc mv daan nduov mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, gengh yiem hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh nor, nduov mbuo liuz aengx mbuo zuqc ndorm muonz dorh Tin-Hungh nyei waac daaih ei jienv zoux. Laengz zingh, laengz zingh guei liemh saeng tengx mbuo porv mengh norm dorngx aeqv. Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh saeng oc. Hnangv nor mienh muoz tengx jienv mborqv deix nzaangc daaih gorngv oc, fiev deix nzaangc daaih gorngv, mienh muangx waac, mienh muangx waac se gauh longx fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv oc. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac gauh longx oc. Mbuo gorngv, O, yie duqv fongc horc 1000 fai yie duqv fongc horc 10000 fai oc, yie duqv fongc horc naaiv fongc horc wuov camv haic oc. Mv baac dongh Tin-Hungh buangv hnyouv, horpc hnyouv nyei se mienh muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo oc, dongh mbuo benx muangx Tin-Hungh nyei waac. Gorqv-kaeqv muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Meih mbuox meih fai mbuox yie laeh naaic? Fongc horc yaac longx nyei, mv baac muangx Tin-Hungh nyei waac gauh camv, gauh longx jiex. Gorngv benx da'yietv, se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac mv haih fongc horc duqv horpc Tin-Hungh. Gorngv fungc horc hnyouv, fungc horc maengc, fungc horc zinh nyaanh fai fungc horc ga'naaiv fiangv nyei, bun Tin-Hungh nyei gong duqv mingh. Mv baac se gorngv mbuo ganh nyei buonc, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac gengh kouv longx jiex. Hnangv jangx laaix gorngv laanh gorngv I^saa^laa^en mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv oix bun Tin-Hungh gunv ginv mbuo ganh nyei hungh. Ninh mbuo muangx ninh mbuo hungh nyei waac, ninh mbuo hungh zungv mv muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux gau ninh mbuo buangh sic camv ni. Naaiv maiv hiuv tipv mbu'ziex oc. Se laengz zingh ndau wuov Zanc Fuqv fin-saeng, fin-saeng, porv mengh orn hnyouv nyei, hnangv daaih orn mienh mbuo yietc zungv mienh muangx deix taaih mienh nyei hnyouv nyei lorqc. Gorngv waac se mbuo zuqc ganh muangx Tin-Hungh nyei waac gauh longx jiex nyungc-nyungc. Mienh muoz, nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, tengx jienv mbuo dauh dauh dongh mbuo mv zeiz hnangv Saa^un nyei maengc oc. Saa^un se nor Janx-Taiv mbuo heuc Saa^un, janx-zanc heuc Saa^un, Saa^un fai Saulo oc. Saa^un fai Saulo Hungh, mbuo buatc taux gorngv ninh jiez gorn, jiez gorn duqv nzueic nyei. Ninh jiez gorn nyei ziangh hoc ninh ganh zatv gorn, ninh ganh njiec oc, zatv gorn, o, ninh gengh benx yietc dauh faix nyei fingx, faix nyei mienh yiem faix nyei fingx, ninh mv puix mv baac nqa'haav ninh duqv faaux daaih zoux ziouv hungh hnangv nor, jaang ngaengc, jaang ngaengc aqv. Liuz nqa'haav ninh aengx duqv hnangv nor buatc baamh gen nyei ga'naaiv, baamh gen nyei ga'naaiv nzueic fai orqc, maaih jaax-zinh fai ziouc baengc jienv ninh ndortv njiec naaiv deix zuiz nqa'haav bun ninh nor mingh mv lauh yietc deix, mingh mv go yietc deix, ziouc naaic ndortv njiec zuqc tutv weic nyei aqv. Naaiv dauh hungh ziouc zuqc tutv weic nyei aqv. Hnangv nor tov tengx jienv mbuo oc, tengx jienv mbuo, bun mbuo yiem jiez gorn yaac nzueic, taux setv mueiz yaac nzueic. Mv gunv mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei fin-saeng fai orqc, hnangv naaic nor, bun mbuo jiez gorn yaac jiez gorn duqv nzueic, fu-sux Ziouv Tin-Hungh taux setv mueiz, mv dungx bun baamh gen, mv dungx bun yiem mbuo fu-sux nyei qangx nyei ziangh hoc zuqc baamh gen nyei jauv nduov, zuqc ba'gi yungh nduov, zuqc zinh nyaanh nduov, zuqc sieqv nduov, zuqc ziex nyungc nyei nduov. Fih hnangv nyei mbuo ganh dongh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo jiez gorn, o, jorm hnyouv gorx, ziex dauh oix jiez gorn sienx Tin-Hungh, o, jorm hnyouv hnamv haic Tin-Hungh orqc. Mv baac ziangh hoc jiex mingh, baamh gen nyei jauv baeng, ziex nyungc nyei jauv baeng, zoux haaix nyungc, o, zorqv Tin-Hungh hietv nqa'haav nyei loh orqc, liuz nqa'haav zorqv baamh gen daaih hietv mv ndaangc aqv, la'kuqv Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh hnangv naaiv dauh Saulo nor. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo maiv dungx zuotc naaiv nyungc, maiv dungx zuotc Saulo nyei nyungc gingx mv benx orqc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mienh muoz. Laengz zingh orqc, mienh muoz, laengz zingh mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih caux jienv orqc, yiem gorn taux setv mueiz juangc jienv zanc-zanc zimh jienv orqc, juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaiv nor mbuo nyei yiem fuqv fin-saeng aac, ndaangc mbuo oix setv mueiz, fin-saeng aengx maaih hnyungv jaa ndaangc mbuo bun mbuo ziangh hoc fai fin-saeng jangx taux hnyungv aengx bun. Jangx jienv gorngv i nyungc dongh wuov Saulo, dongh wuov Saa^mu^en mbuox Saulo oc, da'yietv aeqv, wuov mv siepv zuoqv mv muangx waac. Da'nyeic aeqv, ceng-hlo. Ceng-hlo se hnangv baaix miuc-fangx. Ceng-hlo aqv, wuov benx wuov duqv zoux hlo aengx maux jienv faaux, ceng-hlo jienv faaux. Naaiv nyungc hnyouv naaic zoux bun mbuo wuov waaic jienv mingh, zoux bun Tin-Hungh maiv haih longc mbuo, liuz zoux bun mbuo wuov mv muangx Tin-Hungh nyei waac, liuz zoux bun mbuo ziex nyungc ceng-hlo naaic zoux cuotv ziex nyungc wuov mv benx mangc nyei jauv, liuz benx Tin-Hungh wuov zoux benx wuov hnangv Ging-Sou gorngv nor, benx hnangv yietc guaax douz nor, zoux bun mbuo waaic. Hnangv naaic wuov jangx jienv wuov Saulo benx ceng-hlo nyei mienh, hlo gau zuqc siangx gauh hlo Tin-Hungh mi'aqv. Tin-Hungh naaic benx Saa^mu^en nyei Tin-Hungh hnangv, mv zeiz benx nyei Tin-Hungh aqv. Ninh mv zuqc muangx waac hnangv nor. Ninh yaac longc hatc maaz daaih wuov zoux hoic ganh dauh liuz aengx mueic jieqv nzauh heix Ndaawitv faaux daaih caangv ninh. Ndaawitv mv gunv Ndaawitv zoux longx naaiv haaix, ninh yaac mueic jieqv, wuov benx yietc nyungc hnyouv wuov oix zaangv ganh nyei mengh, zanc-zanc hlo jienv yiem, nzauh heix ganh dauh daaih caangv mbuo nyei mengh naaic, ceng-hlo nyei jauv naaic hnangv nor. Liuz setv mueiz naaic wuov bun mbuo mv haih zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo mv haih fu-sux ganh dauh, bun mbuo mv haih zatv ganh njiec, bun mbuo kungx oix bun mienh taaih jienv mbuo hnangv, buatc mbuo longc jienv hnangv. Yie benx dauh longc jienv yietc liuz, haaix dauh yaac zuqc taaih yie, heuc yie zoux hlo wuov dauh, zoux hlo jiex wuov dauh, nzauh heix ganh ndortv ganh nyei wuov gong-mengh, la'haaix naaic longc hatc maaz caangv, caangv jienv ganh nyei gong-mengh, ndau wuov setv mueiz Tin-Hungh tutv, longc mv duqv, yiem jiu-baang yaac longc mv duqv. Hnangv naaic i nyungc zuiz oc, mv daan mv muangx waac hnangv, ndau wuov ceng-hlo caux jienv, benx baaix miuc-fangx, benx baaix miuc-fangx, benx baaix ganh zaangc ganh, mv zeiz zaangc Tin-Hungh aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yie Fuqv Fin-Saeng aengx setv mueiz duqv aengx bun mbuo hnamv taux yietc nzunc oc, mbuo ganh nyei maengc maiv dungx zuotc Saulo nyei nyungc zeiv, maiv ziepc zuoqv hnyouv, maiv ziepc zuoqv se maiv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, ceng-hlo zoux mau. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo maiv dungx zuotc naaiv nyungc eix leiz fiem-fingx oc. Se gorngv mbuo zuotc naaiv nyungc eix leiz fiem-fingx nor, mbuo mingh mv duqv go, Tin-Hungh haih longc mbuo, liuz Tin-Hungh haih bouh mbuo faaux, Tin-Hungh oix zatv mbuo njiec hnangv Saulo hungh nor. Hnangv naaiv laengz zingh, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, yiem gorn taux setv mueiz oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc. Mv gunv yiem ih muonz nyei mienh fai dongh yiem naaiv norm ziangh hoc mangc jienv fai nqa'haav aengx da'nqaang daaih mangc yie mbuo oc, hnangv naaiv nor aengx hoqc Ging-Sou yiem naaiv fai mv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv oc, laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor ih muonz nyei ziangh hoc se dorng nzengc dongh naaiv oc. Liuz mbuo aengx manc-manc nzuonx daaih buangh doic yiem deix norm leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc. Hnangv naaiv nor, nor ih muonz mbuo oix daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc oc. Hnangv naaiv nor ih hnangv nyei aengx tov oc, yaac Fuqv Fin-Saeng oc, dorh mbuo daux gaux guon yie mbuo ziangh hoc oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei waac duqv fiev njiec yietc zungv dongh yie mbuo horpc zuqc hoqc, horpc zuqc hiuv nyei jauv. Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv buatc taux Saulo Hungh nyei maengc, dongh wuov benx duqv zoux hungh liuz zoux mau liuz aeqv, dongh wuov taaih ganh jiex ndaangc liuz aeqv, dongh wuov mv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz mueic jieqv baamh gen nyei ga'naaiv liuz zoux bun ninh dongh wuov zuqc tutv. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo yaac oix jangx jienv Ziouv nyei waac dongh gorngv Ziouv dongh wuov qiemx zuqc muangx waac gauh camv jiex buov ziec nyei ga'naaiv. Aengx Ziouv nzorng haic dongh wuov ceng-hlo nyei mienh, haaix dauh ceng-hlo Tin-Hungh oix zatv njiec. Liuz Ziouv aac, dongh wuov yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo aengx buatc taux gorngv yie mbuo oix zuqc mietc nzengc zuiz, mv bun haaix nyungc zuiz liouh yie mbuo nyei hnyouv, weic bun ninh aengx haih hiaangx daaih, aengx hoic zuqc yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo daaih dorh mv deix Ging-Sou daaih longc yie mbuo ndorm muonz nyei maengc. Yie mbuo dongh wuov nzauh heix taux yie mbuo nyei maengc zuqc Tin-Hungh tutv. Zaangc Diex Ziouv aac, bun yie mbuo haih duqv mbuoqc meih Ziouv Tin-Hungh, muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, dongh wuov zuqc dongh wuov zatv ganh njiec mbuoqc Tin-Hungh nyei waac daaih longc yie mbuo nyei ndorm muonz nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv aac, weic ceix yie mbuo faaux, bun yie mbuo zuangv jienv Tin-Hungh mingh, bun yie mbuo nyei maengc duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv jaa camv faaux ndorm muonz. Tov dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv yie mbuo. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yaac mv bun zuiz gunv zuiz mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv muangx nyei mienh muoz oc. Tov Ziouv bun Singx Lingh zoux gong borqv mingh, tengx yie mbuo duqv haiz Singx Lingh nyei qiex yiem haaix zanc yie mbuo buangh seix hnyouv nyei sic, bun yie mbuo haih duqv jangx taux mv deix Ging-Sou daaih longc, tengx yie mbuo haih duqv hingh jiex. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo dorh ziex Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv daux gaux, bun Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mienh muoz nyei hnyouv zanc-zanc. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh yaac fuqv fin-saeng duqv mbenc Ging-Sou ih muonz, liuz fin-saeng yaac caux jienv tipv ziex nyungc oc. Laengz zingh laai oc laai. Yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv yiem naaiv oc, benx hnyouv qaqv bun yie mbuo yaac duqv muangx Tin-Hungh nyei waac caux jienv. Hnangv naaiv ih muonz se mbuo dingh nzengc mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz lengc jeiv nyei dongh ndau wuov janx-zei mienh muoz oc, dongh mbuo deix zih hnoi naaic mbuo buangh zuqc kouv nyei wuov deix. Tov Tin-Hungh caux mbuo tipv qaqv mbuo, caux mbuo dongh yiem oc, yaac orn hnyouv mbuo manc-manc laamc duqv jiex taux mv deix kouv nyei qangx. Yaac haiz deix fienx gorngv maaih deix gengh hnyouv jiex ndau wuov ba'laqc gemh longc ba'laqc ndo haic, douz dangx douz mv taux, zungv mv maaih internet, mv maaih phone longc, mv maaih điện thoại longc. Mv deix yaac mv haih muangx mbuo dienx taaih. Yaac buatc ziex gengh kouv nyei. Maaih ziex dauh fin-saeng duqv mingh taux buangh ninh mbuo haiz duqv gorngv waac haiz longx hnyouv haic. Se nqa'haav laai naaiv se tov Tin-Hungh tipv qaqv yaac bun mbuo maaih qaqv haih laamc duqv jiex mv deix kouv nyei qangx oc. Hnangv naaiv ih muonz se mbuo dingh nzengc mbuo naaiv oc. Hnangv naaiv fin-saeng mbuo bye bye mienh muoz. Bye bye oc.